Сендер детилер, мен мен жасты балалар, нервқа тиіп атсыңдар сендер барба, тоқта тоқта, нау кім баласы? Кел ой, кел, қазір тұра тұр. Келіңдер, келіңдер, келіңдер. Тұрыңдар, тұра қойыңдар. Тұр, тұр, тұр. Бол, бол. Идите сюда, идите. Түсінбейді ғой дұналар, е? Кел ой, кел, кем, кім? Мына жаққа тұрыңдар, аха, сапқа тұрыңдар, аха. Ал келіңдер, кел ой, тұра қойыңдар, аха. Кел ой, кім? Сен ақылың бар ғой, кім? Кел ой, мыналар сияқты, аха. Төбет деп сендерге не жоқ, келіңдер, тұрыңдар. Аха. Ал енді сапқа тұрамыз, сапқа тұрамыз, сапқа. Бір сызықты на одной линия, на меня посмотрите, пожалуйста. А, бәсе қазақша түсінбейді деген ғой. Вот. Аха, на одной линия строится. Тұрыңдар енді. Бол тоже. Я, тұрыңдар, тұрыңдар. Болашақ клиенттер ғой. Будущий клиент, келе ғой, келе ғой. Ұрыспаймын, келе ғой, ұрыспаймын, келе ғой. Тұра ғой мына жерге. Аха. Қыздар қайда? Қыздар бөлек, ұлдар бөлек тұрамыз. Ойбай, нағыз неғып нервный болып тұр нағыз. Ой, құдай түрінен түрінен. Бірдеңе десең осып жіберетін сияқты. Аха. Ту, қандай күшті қараңдаршы. Өзбектің биші қыздар сияқты. Аха. Так, қыздар бөлек тұрамыз. Қыздар келе ғой, мында тұрамыз. Аха. Аха. Девушки отдельно. Мужик, а, мальчики отдельно. Станьте, пожалуйста. Нервқа тимеңдерші. Қыздар ұрпимаңдаршы, болды. Давай, тұрыңдар, тұрыңдар. Тез, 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 тұрамыз, тұрамыз, тұрамыз. Давай, давай. Тұрыңдар. Ал енді бәріміз бірге Омарға, Исмаилға, Исламға тілек айтамыз. Омардың тойы құтты болсын ба? Я, дейміз, аха. Анаған сот жоқ қой, дейме? Жарай. Ал кет. Омардың тойы құтты болсын ба? Я! Бірге айтыңдар, бірге. Омардың тойы құтты болсын ба? Громче, все вместе. Давай, кет. Омардың тойы құтты болсын ба? Иә. Исмаил мен Исламның тойы құтты болсын ба? Иә. Аха. Той той қыласың ба? Иә. Папаны жақсы көреміз ба? Иә. Маманы жақсы көреміз ба? Иә. Папа ше ма? Иә. Бала лидерлік жаттай. Рахмет. Той той қыласың ба? Иә. Той той қыласың ба? Иә. Той күшті өтсін ба? Иә! Yeah! Қонақтар шапала құрсын ба? Иә! Yeah! Папа мамадан қорқама? Иә! Yeah! Ой, мұлар бәрін айтып отыр. Тағы не сұрайын? Қазір бүйтеміз. Ұлдар, оң құлақтарын ұстаңдар. Оң құлақ. Мынау құлақ не екенін білмейді. Мынау құлақ деп айтылады. Ұстай, вот это ухо держи. Вот это опусти. Аха. Сен де ұстай, құлағыңды ұстай ғой. Оң құлағыңды ұстай ғой. Сен қатты тартпа, сенің көзің не екен жаңағындай. Өй, мына өзің қалқан құлағыңды қатты тартпа. Қызарып кетті ғой жүзі. Өз қалқан құлақ. Қазір бүйтеміз. Ұлдар ғана ұстайды, е, қыздар ұстамаймыз. Ұлдар, қазір құлақ-құлақ бас дейін бастарын ұстайсыңдар. Іш дейін іштеріңді, аха, ал кеттік ал. Құлақ-құлақ-құлақ кім бірінші? Құлақ-құлақ-құлақ-құлақ бас. Басымызды ұстаймыз, аха. Поздний зажигание. Ал кеттік ал. Мыналардікін істей ғой аға. Ал кеттік ал. Құлақ, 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 бас. Аға, тез, тез, кім бірінші аға? Құлақ, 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 іш. Енді бұдан да тезірек аға. Бұдан да тезірек кеттік ал. Құлақ, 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 бас. Құлақ, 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 іш. Құлақ, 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 көз. Ой, көз, көз мына жақта. Аға. Ал кеттік енді тез, тез. Құлақ, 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 шаш. Құлақ, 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 мұрын, мұрын. Құлақ, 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 әпші, әпші. Қазір бүйтеміз. Бәрің мамаларыңды алып келіңдер. Тез, тез, мамаларыңды алып келіңдер. Тез, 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 мамаларыңды алып келіңдер. Тс, мамаларыңды. Бол, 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 бол. Қайда, қайда мамаларың? Тез, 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 тез. Аха. О, о, тез, тез, мамаларың қайда? Тс, тс, рахмет. Максин мамалары сіздер ма сіздер? Мама, точно мамасы или әпкесі? Сіз мамасыз ба? Апасыз ба деп қояды. Аха. Вот. Вообще ұқсамайсыз. Жас көрінесіз, жас көрінесіз. Аха. Сіздер мамасыздар ма? Вообще ұқсамайсыздар. Жас көрінеді бәрі, е? Ал енді былай қылайық. Вот, құрметті қонақтар, Омардың тойында, Исмаилдың, Исламның тойында аналары балаларын тапты. Балалары аналарын тапты. Вот, не теряйте друг друга. Берегите, ищите. Это была передача «Жди меня».
Не теряйте друг друга. Шабалар койыңыздар.